Kepada para penonton yang berada di tribun VIP dan para aparat keamanan untuk dapat mengantisipasi jalannya pertandingan sore hari ini agar jangan dibuat oleh orang-orang yang tidak dapat atau dapat menunjukkan.